Njeno mongina Patseva Sanaya oyore nominated MCA ya Kisii County Assembly na ndo mongino maendeleo ya wanawake Kisii County. Gongo kwa na igoro ya abakungu bagusi na intu twabyariro omwana oyitwa moiriri ateire nabagaka bakabugiye bicyurya ekero bara twanyoriro omwana omoisia omwana oyo itabirukenye ngimokoro ku Fred Okengo Matiang'i minto omwana ono ko bwate nababunarabe nero koro kya bantu ngana nche nibwate omwana lakini omwana to bwate noyo bweri igori okoreire Kenya ya moitabire abasayi baito ba moitabire abagusi baito n'abasababu no mokungu okogongia totare ko begente kemo agendera itari ko salio unity yo mogusi ta salio bo mogusi onde ta agende nsemo igona abasorora enkero Fred Okengo Matiang'i na enda abantu bande baitabire mogusi kayora aberonye bisakubinde bya itabire etoke nayo koburuga nayo gwako omwana wa matobe nayo gwako omwana oyesike ngakibono uraba rwo mogusi injego na unka mukono mwanya gitinge igotore gente kama abagusi na ende totigarete ko bamo omorembe nasaba no bo bwa Kisii etwe mbura cinko bachiake omogwere ndoro mugasose ekadi mobwata basubati baito abamura igoti ye enkobego twaka guchiete benga intundu bwate heri yeito egoro kwa Fred Okengo Matiang'i mwanya gitinga 20p tobu muwatisie na ende chikuranja cha kubwatwa tarehe 29 omotienyo kianda ndwalenga IPC ali head office igabana baito bali mwabwatire bibande onde tatigara tabwata kebande ende na intutorore wa sign iria se Kenya wa beira mona abantu baito ende twakero yo minto ekoko igono mwanya gitinge tigatoberi bweri dabo gusi ntwe tokoni na Kenya ngima etokoni Fred Okengo Matiang'i bune president yeito kiagera tofire tinga Kenya tiragenderera buya etotaetaye konye kiagera ekero kurigireria sarenge ministry kurmaega okorire gasirenge ya Kenya bakorete kiriki baitabiranete bono abakenya bakoranga ise kwa eguribaga na barakore gasingia nganero omwana oito ogusiye na ndo omwana Kenya werure gokonya abakenya. We want to stand with our son and I want to call upon Fred Okengo Matiang'i today. He should read the state. Fred Okengo Matiang'i is the candidate to watch. Thank you. Aba naiji na wabakorega ntukiko na uchumi ya kongiru pana economy na country ya ito kurudua wengine serikali na alengo ya mambo kwenye rile. So tutasonga mbele kama Mkisii na hakuna kututishia. We are behind Fred Okengo Matiang'i 2027 na hiyo ndio position yetu kama